Yere gitti. Al, elimiz. Ne işin çakırdınlar? Kamsbek ben kezdesi uyumdastırı berek. Kamsbek ben kezdesi gelip jürgen. Bektemir mi? Жок. Аким. Сен күш көзіңде атып тастауым керек еді сол кезде. Не қарап тұрсың? Жабылмайсыңдар ма? Не қарап тұрсыңдар? Орнына ма? Тағыра не қарап тұрсың? Жабылмайсыңдар ма? Ай! Орнына. Мынау қып-қызыл жынды ғой. Е? Не? Не? Бергеш бері. Едік. Жібере сал. Бала ғой. Жігіттер, аман тұрғандарыңда бір жерлеріңді қысып жүре берсеңдерші. Е, кім қоқты сенен? Денек пашқы болған мен жүрегің түгі бар ма? Өй, әттеген. Едик, қолыңды бұлғап қайтес. Жігіттер, күштерің тасып бара жатса, сендерге бір ұсыныс бар. Қандай ұсыныс? Ауылдарыңның мен деген жігітімен Эдик жекпе-жекке шығады. Бірақ ортаға бәс тігеміз. Кім жеңеді бәрін алады. Біз мына аудит тігеміз. Келісесіңдер ме? Аудиіміз жоқ енді. Ойлан көрек. Жарайды, ойланыңдар. Бізде уақыт аз. Сендерді ескі қорада күтеміз. Е, ана аюды жеңетін бізде кім бар? Бәске тігетін пұлда жоға кейін. Көкпаршы ғани бар ғой. Теке түгіл тананлай ұршықтай еріп әкетеді. Қара күші өзі. Көреміз. Кеттік. Ал жігіттер, бұл жерде ең басты ереже, ешқандай ереже жоқ. Қарсыластың бірі талып құлағанша, жекпе-жек жалғасады. Енді ішіне тұрыс. Бой! Ғани! Ғани ұр! Ғани ұр! Едек! Ғани ұр! Баста, баста, ұр! Ғани ұр! Ғани ұр! Ғани едек! Ұр! Hadi vur. Vur vur vur. Toktama. Hadi vur. Vur vur vur. Vur vur vur. Arslan. Han hanı. Vur. Vur vur vur. Vur vur vur. Erke. Hadi tırma.
Ani, kolman gildi. Dur, dur. Dur. Ani. Ani. Эдик жале койтамыз ба не? Тур! Тур! А, мен чемпион. Бектемир ага. Бектемир ага. Бектемир ага. Бектемир ага. Не болды? Өзен жағасында көкпаршы қанеше көкпаршы. Сол бір десантикпен төлесіп жатыр. Қалсыз деп қайдағы төлесің? Білмеймін, естігімше бір су жаңа Audi үшін төлесіп жатыр екен. Басқарымдар ғой. Білмеймін. Қане, Эдик. Қане. Эдик. Эй. Эй. Қане. Эдик. Дұр, ол сұйыз. Көрдіңіз? Мұнан не жебе? Алматыға ереже жекпе-жекке бара жатқан жігіттер. Жол жөнекей ақша табу амал ғой. Бәске машиналарын тіктік. Бізде сен әкелген ВАЗ 09 бен Оспанның ескі жигулиін тіктік. Ет шығыс болып отыр. Жібер! Эдик! Жүр табы! Тоқта! Тоқта! Ет шығас! Мен чемпион! Мен! Кім шығады менде? Мен шығам. Бека қажет емес. Анау өгіз ғой. Байқа бала. Өзі болың өзіңе. Қайтып келген. Аяғасынан келген. Қамысбек. Бека. Еркек. Келдір. Білемес. Мына аудиді өзімізге қалдырып, орнына ВАЗ 01-ді әкеп беріңдер. Қалаға жаяу қайтып жүрмесін. Көрсін біздің қонақ жайлығымызды. Негізі автобусқа салып жібереміз деген ой болған. Жарайды енді. Мықты. Кілтін берші. Әке кілті. Отыр. Мә! Өмір алма кезек деген осы. Кездесуді ұйымдастыруын ұмытпаңдар. Сәлеміңіз жеткіземіз. Кеше мен де таяқ жегем. Біргеніңіз досым ойым болмаш. Аға, мынау дәрігердің жазып берген дәрілері. Мынаны аш қарынға. Ал мына дәріні тамақтан кейін ішесіз. Жатар алдында мына дәріні ішуді ұмытпаңыз, дәрі ме? Болды, болды. Айтсаң болды. Асқазанға барғасын бәрі барласады ғой. Той аға, оныңыз не? Жас қызды өре қылып сенде.
Ауруханадан толук эмделип бирок чыкпадыңбы? Маңызды шаруаларым турганда калай жатам? Ден соолугуңду ойлосоңуз. Я? Сону мен ауруханадан неге качып чыктың? Камсыбек менен жолуктум. Биттеген шаруаларым бар эт. Бәрі өз орнына түсті. Егер шаруаларың бәрі біткен болса, жатып, тынығып демал, шапқылай берме. Болды, болды. Қатты қысылған кезде ғана шығам. Еш елемеспін ғой. Ондай кезде елемес шақыр. Есің дұрыс па? Ұят емес па? Өзім ақ барам. Онда мен алып барайын. Менен ұялмайтын шығарсың. Жақсы. Қарсы емеспін. Ұялып қалдың ғой. Yeah.